Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya bái boin ókkolore hoódde, añára Rohingya ókkolor hók mosoladde 1784 agotte Mog ókkole bordac gorí no fari, 1784 mazé Bormare dhaki aní ar añárare genocide. Añárattú hók bóta accíl, 20-30 házar fóuj accíl, Bormaye loi giyé de, kessú mari félaiye, kessú Mandalay Tandalay hoçé hoçé loi giyé, bosai di goijjé de. Ótto ene, tóile añárare aijja dinot zulum gorédde hén no. Aijja zulum gorér, yáni 42 zulum gorér, 70 zulum gorér hén no. 1784 lóti añárare zulum gorér, añárattú honó ekkán asbab no accíl, duniyare dahái no fari, buzái no fari, añára ettefak no accílam. Inor zoriya añárare engori engori zulum gorí gorí aiyé. Onora beggúnottú buzí fara foribó, musolman hoó de íbattú Allah adde Allah Rosul asé, kafer íbattú honó kessú nái. Hoó de miri fuza gorédde kó. Onorattú gom gorí buzí fara foribó. 42 or mazé hoó de, racon fañkka héçe manúic ókkolore dola gorí, kintu maincóttu kessú tháar asé de, bura buri lot faiyé de, tará hoó de fúno de. Tóile zoma gorí aró, tará tuáñra dura diyum, tuáñrar ham gorí dola gorí baade, beçaindere bogare, bogare, bekkún bogare, beçainge, beçainge haçi félaiye. Hétte ze dai faijje, murad daiye, murad zolot daiye, endilla kessú kessú manúic basi aiccé de, tará hóbor hoi faijje de. Ei beci fara ókkol manúic ókkol zoma gorí aró haiyé. Héçe ekkán doriyar nam accíl de, Louwa, Rohingya Louwa doriyare lal gorí félaiye. Doriya hásar keén goijjé? Manúic ókkolore tuáñrare farga diyum, zaite diyum, age bekkúne bogare. Cúru gorí eré age beçainge haçi félaiye. Amotto Britaindere ki goijjé, tará zane, eçe to honó zowal nai, hétto ba honó kessú teknoloji nai. Ótto eniya, héen gorí gorí añárare hótol gorí gorí aiyé de. Te íba hótol gora, Briticor amolot Britice kessú hótol gorí no, ar Britice zaibar somot tará hátiyar loi hílle abar cúru goijjé de. Tóile zemon di hoiyé, ekkán gorí hoiyé. Ín añárare ducmoni gorédde, zulum gorédde Borma no, Bormare barbar mojbur gorédde Moge. Tará dórmor dhíla hísabe tará hotá fúne, tará añára honó tará loi dháke no accílam, Mog tará loi dháke táke, hé hísabe tará hotá fúne. E Arkanor mazé zedún hókumot goijjé, Bormar nam gán loi táikke de, beggún Moge goijjé de. Tóile Moge gorí faredde bicécta ki? Bormattú hoicca hoicca fuain ókkol aiyé, ere Moge ziyán há goré, Moge farar mazé fúañti hái fare, loi fare, naf há, folana há, dosona há, nica há. Te tará loi goi fare. Añára musolman loi to honó goi no fare. Hétolla zulum e tará beci gorí faijje. Ar zibá niki tarik lehóiya goróiya accíl Bormar hókumotor rosmi, íbare Mog diyél. Añára tarikore buzái félaiye de tará. Añára tarikore íba buzái raijje dur mazé dara háiye de. Te onoráttu buzá foribó de, íba añáráttu Mog baade tarare keén hoi no faijjum añára. Añára etará eteram no goré, añára tarár kiyólla eteram goijjum. Ar Usala zibá accíl, beggún Mog fara bogái de Usalaye. Mondu, Doni, Uttore, Bosi, beggún Mog fara bogái de hone Usalar zamanat. 70ot, 71ot, 68ot, inor mazé bogái de. Onoráttu gom gorí buzí fara foribó. Añáráttu Japan loi British loi maramari óiye, Japanore fana gorí félai bade, e Japane hóti furon keéngori foijje, tará ettefak óiye de talla, gorib, gonda, tongor beggún ettefak óiye. Añáráttu gorib gonda tará beggún refugee mazé dhilla. Añáráttu 10 bosóijja fuain di féla foribó. Allar nobiye ki hoiye? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, tuáñre zettót mazé zilla goró, tuáñttú hílla gorá foribó. Tuáñr mal tará hái félaiye, tuáñttú tarár mal hái féla foribó. Zettót mazé kafer loi sula goijjíl de ki, musolman óile tará gosái don, kafer. Mane, musolman zodi kafer óiye de óile tará gosá no don. Hé tará akérottú ki goijjé, gosá diyé de, doriyar hásar diyé, tará ki goijjé? Kafer ókkolore tejarot ókkol sák gorí bon gorí félaiye tará. Akérottú kaferottú tará tuáñra ekka tará loi zogói en hoó goijjé. Yá, yó, tuáñrattú tarár fusár lowa no foribó. Ar bútore asé de manúic mojbur. Gór, gura fuain, biçiyain, í refugee mazé félai diyóre, hoicca fuain beggún gas usala dóri félai beggún góloi goi. Hoillar bazi ókkol, Rohingya báiyain ókkol. Ek fara loi ar fara loi hoijja óile, ek farar mazé ekzonor zodi ducmoni asé de, tará ducmoni no utáre. Age faijja uore sára de. Mane, uggwá kafer loi maramari ódde óile tuáñra añára ettefak ói no fari, hoddé añárattú iman hoddúr asé nai, tuáñra ekzonor zodi mafi só. Añárattú iman asé né nai, hén tuáñra mafi só. Añára kaferor sáñt di fari, tóu musolman báiyor sáñt di no fari. Ottó ene hotá, ar RSO hoó de ibáre tobái borbad goijjé de uggúa Aiyub asé de, Busidongor Aiyub. Híba tingala sonna goijjé de. Hé de kuk gorí gorí, Dattuni tarare kuk gorí gorí eddúr aiccé de, macca gorí tarare kuk goijjé, Molo sáb tarare kuk goijjé, Cék Dil Muhammodore kuk gorí, ar Molo Solimore kuk gorí, ei gorí gorí tara eddúr foóñiccé de. Molo Solime kuk gorér, Aiyubore loi, ei dile halot. Ottó ere inottú hono neta ene, ki hoó de neta asé, hé tarar neta, Molo Abu Hezbollah hoó de Bangali no hoó. Hé ibá sodor. Aiyub hoó de ibá naib sodor. Ottó ene, toi Kukuilong hoó de ibá ki accíl de, general secretary accíl de. Te inde lamba bohós, onorare híddur ki hoiyum, tuáñra Allar waste. Tuáñra biri fuain gín gura gara ziín asé, 1 bosórolla, 2 bosórolla, fonná tiagara óile to tiagarai. Manúic Allar waste koumor bukún baso, decóre baso. Tuáñra koumoré baso, decóre baso. Ín tuáñra zodi no goillé, Allaye foroz zinis. Allaye keén goijjé, zonge Sulah Hudaibiyar mazé, ya zonge Hóndokor mazé, ki goijjé? Nuhasaror dót tahakir goijjé. Foroz no né? Foroz, hotún ma honna mukaddam gora foré, yián mukaddam gora foré de. Añárattú goillé okto ibá bazi ókkol, tuáñrare Allah dóribo de yián bafo. Mottú decór zaga aiccé, zaga no aiccé, mottú tuangor aiccé, tuangor no aiccé, híin ikká no saiyó. Añáre yián foroz goijjé né Allah, yián bafo. Alem ulama foroz hoón né yián bafo. Tuáñra duniyai hárai félaiba, akérat hárai félaiba, ar noile. Añára Job sáb loi boicílam de re. Job sáb hoó de, añárare Bangla ibá cíkka diyé, ibá añárare fana gorí félaiye. Añára ehón areggúa Kuran hádisottu loiyóre añára likí no farir. Añára likíleyó kiyólla ibá beggúla zettót foli giyói, maincé uwá Momisí madrasar mazé fúnedde ehón. Am gorí no farir. Kiyólla ibá añárare foila cúrur mazé Hindiye organize gorí félaiye. Hénor mazé awam ókkole yián buzí no fare. Híanor dóri aijja añárattú iín ki hoódde mosiyot iín aiccé de, Bangla zuban ibá fora foijjé de yá. E Bangla zuban loi añára Kuran hádis loi añára dháke tái no fari de. Héen hoiyóre hétara afsús gorér aijja. Tóile añárattú afsús gorá no foré fán. Añárattú din cíkon foroz, din loi fáñti tákon foroz, Allar nobire añára mani, Allar nobir fáñti tákon añárattú foroz, wajib. Allar nobir fáñti tákon añárattú foroz. Kuran hádisor fáñti tákon foroz. Ere bútore ar uggúa zuban aníbolla bóliyore añárattú edún dolil honó duniyaittú aní diya no foribó. Añára duniyar dolil kiyólla aná foré añárattú? Añára duniyar dolile ki faiyé? Añára Kuran hádis loi Allar hañsé táito saidde, Allar nobir hañsé táito saidde. Añára duniyar loi dolil diya foré ere añárattú. E fedara dolil kiyólla? Kuran hádis loi dolil do na. Kuran hádisore aná na muntu. Buijjó? Iín loi bohós ere no goijjó. Cíkka, iín bohós ere no goijjó. Kuran hádis iín boro boro alem ókkol, dottor loi de, mastor loi de, hétara loi boiyóre hól gora foré. Hétara loi boiyóre hól gora. Bohós goríle, añára yó hoó, añárattú hoó foribó. Buijjó na hotá? Aijjó foijjonto Molla Háni moredde foijjonto jahat foroz óiye hotá lofzó hoói no fare, moloi ókkol loi boi boiyóre jahat foroz no hoiyóre fotowa diyé de. Íbaye, íbar elome híkka eddúr loi giyé de. Refugee camp or mazé 200, 300 moloi ókkolore bogarai bogarai jahat foroz no hoiyóre diyé de, aijjó fitina ín loi giyé de. Añárar Bizaforé hoiyé, Bizafor moribar agottú Yunus boarding or mazé. Duniyar mazé Arkanor hoó de fitina, moloi ókkolor bútore fitina dhalibó de íba Molla Háni. Moloi ókkolor bútore, koumor bútore fitina dhalibó de íba Molla Háni. Tóile mastor ókkolore, graduate ókkolore hótom gorí de fitina goríbo de íba hone? Nurul Islam sáb. Ín Bizaforé hoói giyé de hotá ín. Íbaye mustakilla kitab likké, jahat koumor bútore foroz no buli hoiyóre. Kitab ín añáre to diyé de, kitab mazé. Buijjó? Íbaye kiyólla zar elome, elome híkka tane de. Borma zuban forile Bormar uzu tanibo. Ingrazi zuban forile Ingrazir uzu tanibo. Buijjó né? Kuran hádis ottu malumot táito, Kuran hádis ottu likíyore, Kuranore báñgiyore to hílla no goittó. Aijja Muhammod Nurore Allar gozob loiyore bair kule niyalai félai dibo, Mokka Corif táito no de. Molla Háni buli ere zol mariyore aijja Bangladec sofor gorai de. Buijjó? Héndilla Molla Háni zuban íba likkíl de tará, uggúa Rusobar moloi sáb uggúa. Íba nize baze hoiyé, añáráre añára nize baze hálak gorí félai de. Añí tuáñrattú maf sair hoó de íba leká tuáñra buzái felo. Hé hoiyóre íba nize baade ekala goijjé de, kilip ókkol, leha ókkol saijjé de, beca beci aiccé. Tuáñra to hoilé añáre aijjó to tuáñra di fari. Buijjó né? Éilla golot ham no goijjó Allar waste. Añára nize mozulum, Allar hañsé mozulum, añára mozulum no goré, goddari no goré Allar hañsé. Añára goddar no banai Allar hañsé. Allar nobir hañsé añára goddar hísabe, yani yomul kiyamot tulibálla buli añára no saiyó. Añára saidde Allah, Allar Rosul, añára cúarik goré de, Allah nobi cúarik goré de, éilla manúic bonibálla saidde añára. Añárar goddar hísabe dine hácor maçar maze añára no tuliyó. Allar nobir hélaf, Allar dinor hélaf. Zuban Ingrazi to lekí fare, din Kuran hádis, ibár maze Kuran hádis to lekí no fare. Hone hoiye tuáñra kitab kobá lekí faijjó. Kuran torjuma óiye, Rohingya zuban alif ba hórofor maze Kuran torjuma óiye, Kurisara torjuma óiye, Cék Dildare likké, buijjó?